видео хасабдана нитиокунинян күндүү биги бири бирин сеңерен көрөтчүлөр бүгүн сахаса таада сух бири устар бөлөгү народ усуран оңоктарын мастергар Марфа Заборовскайга келен жылжытты олробут бүгүнкү таарыбыдыгер биги Марфа үлөтүн камдагын тугунан билсек бит аны теңе эхиха күндүү көрөтчүлөр бидигер анаамыт огуруунан Арас неманы, а то бир неманы оңырын күрдіруға Марфа. Ханатабын беге білеген ағаз эфирге хүрелейлар ауыд, бұтақсан тұрар WhatsApp нөмерге, бәйгі тендері ерге бет, айдылар гытын ұйталан, жеттіргеден сұрайталан, беге беребетегер күттіғын беге беребетен сағылы ауыд. Өте хасабданнан Марфа. Өте хасабданнан. Аха. Жа көрәтчілер бетегер бәйін тұскунан, хантан кейнәхіне, ханта ханнахыны, онына айыр жарығын тұғынан кәпсән сырдатан сағылыққа. Ага, мен Марфа Заборовская деймін. Хаңала сұлуғын дөмігін әлейіттен түріттәк пен. Ага, жокускай коракка бұл күйін көхен кәлбіп бейд. Бәйін бұллағына әбей өрәқті әхім педагогынан өләлі хиджі бұтым. Біреген бұллағына бұл төбілән жарықтанар жарықтың отын өләгінан мүнер жәхет жабын. Ага. Бәйім бұлағына ұрыннан бұшывқалы бұн, аны көгін ұрыннан бұшывқаларын хағыла бұтым, 15 сылы болар. Ратта. Ем бұлағына истеннен әте, кәргені ме әте, ме истеннен. Онан бұлағын ұттын бұманық есейгетегер ұрыққаттан бар болам бұн, нар истеннер тұққа хылжабын. Аралы жәрәбетті? Аха. Олағын тұқары? Онық. Онтан жәбейін мен көрдіқ бүні оғыруынан тегерген ордырары беккен, онына күз семяғын қанны-қанны көріңдерін оңырағыны. Оны тағынан тобу наға жүгей таңыстырай деген аян тағарары беккен Марфа. Семяқтары бұлағына арағынайы, қайыбын ұрыт бұлағына маңнай хағалыр бар мандық. Арағына істір азалақ, біле анығылы оңығылақ, оғыларға кергелдерім ұратшуым. Онтан бұлағына біреген традиционный сахалы тоқтары бұдан хәңәрәр боламын. Тобу көрдіқ архаишна ұрыққу сахалы кергелдері хөбілен қайым бұл бұлағына қолабыра бастыңа болар. Майя тағы түмәлге көрдіруге тұрар тоғы майғында таныңыр бұтым. Онтуғай бар бұлағына бұл комплект дамын қылжы оңыр бұтым. Бұл маны бәйім бұлағына тоқылатуын проволақаннан әриенмен оңыр тала бұтым. Ағаты бұлағына көстіңбер білі әбі комплект оңыстары бұн. Бастың болар? Бастыңа? Бұл гривна білі төске кәтір. А, төске кәтір. Сәп маны ұлан көрдірің бұл мағарау маны тұң құрдық. Ағаты жүгей. Көрәтчілер бітер көрдіріңға. Отчығынайын ұрут бұлыр бейге бүгілер бейт кәдәй жүгіт семәқтерін саңырдыңын. Үтіктәңген де қыда, үтіктәңген, саңырдыңын бұқұрдық аян деген тағарар әбеккенде қайда қарынан. Оны үтіктәмен майғын атамын оңырардың хөбіребім, білеген ол историческай білі бар оңықтары қолығыра бұллағына бұл. Майя тағы музейге тұрар бастыңа тұға, оны бұл бәйбәр текте бітім хөбімандық майғын атан. Онтан бүтін жүтінде біле илінен деген, натуральный замшаннан, қолыбыра паткаладың әмен натуральный материалдан, ең оңыра хатыбын, оғыротын, біле тоға ме, жүге қачыстығынды материалларынан тұттамын, біле үйелек болдыңде. Отчы тауғы кемнерге біле тоғы барынан бұллаға дейді, терейді, оғыро, олының біле нұчылы тіға натуральный материалларынан. Сөп, маны салғы көрдірін хевітті. Бәйім әме тұқ. Сенек традиционы ехес әңәрәр боламын қолығыра. Бұл көстіңмен тіктеуде, бұл бұллағына жұрапчығы көмейтіптен бұлылы бұл болығыр айытын қағытшыға. Бұл бұллағына үсіллағы да тікпетім, әме бүтінің үйті елінден бұшывқа. Аға, маны қытығынан барының елінден бұшывқалан. Бұл бұллағына темір кергелдерін, темір ұғығар хақасқан ұттар бұл. Онтуғай бар бұллағына бұны әтір бәсті әқпен, оны бұл бастыңан бар, тұғын бар, онына қылжың бар. Құбы көрдіқ, нағаша білән кәтәбейін, әлбәқ бұстафқа бұл мандықай бұтынан күттіп бұл. Бұл маны бұллағына тұғы ұрықава дейтерім, өрәт әтчім, Харлан Пивазияны Филиппамына тұғы өрәт етінен кіне ол ұрықав Тоқ материалдан оны қандық күнді түйләғін тұған білімей бұл күстіңдер? Манна бұлдағына сағылынан түйләбітім мен. Ага, так бұлдағына жигнағығар комбинированы еді.
Онтон тух булаганы киннер сукунаннан тигилди битене те колобора этнограф кинекетгер. Мен булаганы бу натуральный тухта составта колопагы колопак туттуту. Онтон этербестин булагана этербеге мемие бу курдук басар огурола. Мантыгыбым була бу натуральный замшаннан бем тиктивитим. Бастагы холану маттан бирде холанмутум онда бу. А так каптан агыгар аха. Оннан костюмер били басар болдун демин. Бем тиктен немие били кетечим. Аха. Жөрелеңген отон. Алай комплект огурон тахар бүкүн ди бу бастыгадан сагланган этербегер тие. Оннук. Ха, буну бу карсканы көдөрөкпүн багарабын. Буттон Она буманан бантиктах. Буману айгына тамын буллагана. Хичи курдугу мен хайынгы таңастикте кахапабиттемин. Мсырбутым агай. Онна же бу майгынатан ырбахатын. Аптан ари биле анығылы бұғылағы ұңырбутым. Гынан баран балдара түтігер әме маннык ауыру ола бұтым. Хубу курду. Онна бантикта бұтым. Биле туқ. Якутска интеллигенция ден биле харскалар бар болачылар де. Ол онықтарға майгынна тамын. Эме ураты атын көштілях болан тақсы бұта. Бу булдаганы платье натуральный хлопок шитьё. Аны хайын кетер көчөй бага ялы кетерип бе деген аха чархас. Сөрүн булган. Ал хөрүн аха. Аха чөйди. Ачана бу келинге кемге эн өбүгөлөр бит кеппит таңастарын атан катылаңын мейгана таң тиге эне барандыраган. Аха, онто ул биле уруккут уактары хаңалы биле тыннан оңорха тыбын аха. Хем бир бие биле аныга олакпут тетимигер, ирде билигер, онна биле комфортнай. Хайын кетерге табыгаста хайын болын ден ари хөптү бехендере мен тигебин олак биле дебистенгере кымбаттан эрере аха. Вебсайтуга концепция да бар болот, аха, онту кайын улабын. Сап. Оннук. Онту кай бу ырбагын кеттерман кара кагычык тахпын. Бу кагычыгын буллагына тоо хамай тоога ден биле урукка харскалар көрдөк күнэ. То хагачиктарын хажуй мандык огуруулак болар де стеклярус огуруулак кружевай ким болар керге дейт алак тупсагай бай болдарса ал аны курдук гыныкпын багар бутун аны биле эбем хагачигин өйдүбүн мандык стеклярунан була бит үнүтө мандык то хата бисер да хата керге дейт вот аны буллагана үтүктөн мен майгыннатамын мен буллагана бу бем хагачик бар Эмие стеклярунан өрөмүн кружева курдук оңортолабытымча. Бу бүтүнүү да сагатыттан сагалаан, бу кытыытынан барытынан илинен өрүлдүбөт. Тоок стеклярунан кружева. Бу маны бейем өрөн оңорбуту. Тоок черской стеклярунан онна таа согуруларынан. Ону күн уотуга риген хачөйдүк өрөнүр. Оло хатынык көстөр. Энититтен кенититтен барытынан киргетип төгүлүпчү. Опсая алта аңар метре бар бута манна ол кружева үлелех пагаетеген баран оттон көстүүтө ол ону хайыр ол үлени жол кружева тохунан билген күрөтчүлөр бир кепсех бир уну көрдөрөхпөт стеклярустан оңордум дейтинде уну бул сагалан истин аха стеклярустан кружева аны буллагана хубу курдук схемадан оңорбутум отто схемам бем руфидатым ари улахан хоскана хека көстөр гана материал бут буланы бияка Меха холовра буллагана эти алтан ар метре ружева бар. Төрт пачка черской стеклярус бар бута. Икки пачка черской бисер бар бута. Он нәсәр он дилиден маны граненый бусинкалар балдар тас. Ол кыловачеттан эмиш байды көстелдер. Ол аннуга эвен бер бидим. Сө, он тугай бутым бардым белем не бит. Мен булла холовра хагычыгым кара жүхүннәк болан. Кара жүхүннәң ор буту. Аха. Сап бут иннеляк сап бутын алабыт. Сап стеклярус буллагана хем бир биле кыргылак ти. Ону сабын сөбүрей менен быганка биген сөп, ол хем саппын буллагана төйт бүк тутабын. Ачагына калын гына буна. Ха, чагына шөй байды биле кытанакты колорор. Ону бу стеклярус бутын главное хачтыгына ичерскайлык кына да тоо жетерген ачагына кини.
Чей багайты бу кытылары будан жойдук оңголуут болдар, обработанный болдар, уна хабы мене буспат китайский курдук. Ага. Хобу схемага көрдүрүлү бүтүн курдук. Тоқ бутун стеклярус бутун тиген сагалыбыт. Ага. Бастан кара куру олабыт. Огуру бут размера буллагана. Бу аллара түтүгөр туттуллары. Онус размерда. Онтон вега түтүгөр туттуллары буллагана ары улахан размерда болар. Бели манды веер курдук агылдыкта булла дикини. Олиген бери вега түтө. Колора мени агыста бу вега барым. Оннах, стеклярум була на угуна хетте миллиметр да. Хубу курдук баста кытынукту. Онна бастыкы мандык треугольник бунун орубу. Бу кенитин тимик. Ага, пока маны каалдар бабын се. Бу курдук каалдар ягым кутурукта. Антан мантыкатын була биле уже битерем барамын кайыгым. Тимиктүрүм мына таңаспарламын дигем. Ага. Ага. Бири манан бүген кебистек бине колобурай мие көтүлдөн ийин калдын. Сеполи манны калдарын кебеми. Манды көчөй байды хеджачы. Хобу курдук. Уктубут колобура бастыкы треугольник бунун орду. Бастыкы веер бут бастыкы чага дек када. Ага, веер бут бастыкы чага. Онтон эми стеклярус буналабын. Онунук. Онна бу курдук уга-угабын. Эти схема, которые любят он курдук, варанье. Манда была главная, какие хаямы надо, куттаны мы надо, ха. Были огоран из тех, кто бир илин барар, он на были манду куттах пна хобу курдук та была ревитен, какие өйдүр болар. Ага, материал гын оланган, ул да гана огоран сагала были, какие хатырин, какие садыктах, ха. Тем более бидин были схема дара хабар, он не холобра. Бу манда өйдөн карбата ходне интернет. Ситимигер даган көрөнгүт, бири оңостук кутун сөп. Аллах абизат каяндагы бумандык булбакара ари атын да болон сөп булдайды, холобура. Аа. Сөп анда ти алтаңар метре буманды курдук, куруху баңордум дейт. Аны бу бир угунун тэ угун кындыгыны. Бу угунун хобуручу алтаңар метре булбата. Хобуручу алтаңар метре булбата, ага. Хобу мандык булганы мен Колобора уже тигидли бит кагычы кемерейдеме кайын деп, онны бири таңаспар тутан көрөбүн. Бу себим клапаныгар кас төһө уун барар эбити демин маны тиһе тиһебин тудан ихебин. Онны колобора наада булланын төһөн ататынан ухатабын. Онтон хөп болуп була алан токтотобун, онны алан сразу туттаран кебихебин. Аны бири таңаска туттарылла хаджар болан кени мени буспа дегене бит сабын үшө байт туту хаджар колобора мен бу кагычыкпын. 2 сыл кеттим уже. Эбэх тегете бин онны ыхтан ыхк карадлы бол бакара арас тарахнерге ин ух бакабын кете хаджабын деп. Аны тур баккара кени. Жон серге көрүйтүгөр уротун хиджер. Аны колобра хаджы кытын бастан тиктегет, онтон уже олу хунугар расчёттангыт беле хөп тибехендере тибехендере хайыгыт. Онтон колобра буллагына кылгас та болон капула ки эбен берер. Огуру буллайды. Аха. Таба багар. Улардан берекин. Онлук ата, атан. Бу курдук дейдири оңорон барамбат, битехек угугар кайдах болан таксары химарфа. Битехек угугар бул ажабанык уппугун болан таксар. Онтон буллагана холобора бу маны бекону стен бусинкалар баалар, ары дагана маны бедөңнөр, ана ту кырылактар. Ага, кырылактар. Бу булла маны граньонай болан кини үчөй байды күн отугар аньюр, лампада отугар аньюрсе. Аны булла бу манан уган берек битен сеп холобора бу топ барда ди. Хубу хинан маны угатлан, маны даш хүрдөн бердек битне. Келимет улам берер үчөй байды катын көстүлөк болар. Маны контон тестибит. Он аже таңас бүдер тутабыт. Хубу курдук алан ингиннере бит инеле хасабынан мото холобора бут кара булла ди кара инеле хасабынан лан тут тарталан кеби хем мундуктарына ачогона хобу курдук болан таксар үлелек мен булдагана бу тохпун кружевабын бир итис битим ага тан оло хасардатан ки хангерли олорам болбата карары мен бири тута жыбытым нары лютын түрбек кебин деп курдук вот эмине хиндагана Рейдага ди? Ага, онны кәлбәқ беремен ұлбыта. Оны бұлла қолыбыра бұ зенек жылек күтін кергетен бараңыз. Өссе қолыбыра материал күтті боғар дұннағына, әбетер әрдеттен расчеттанғыз, комплекттан сумка тікте қытын сөп. Ага. Да, бұ оңықтыргар керекпен барауын, бейхе күрәтшілер бет бұпрос ұттылар. Дырау болруын, эти остолгы турар бергеге кыгыл ойу келдер биккен. То сол талағы, әбіхәт кыгыл әңнәк болар дуден ұйып бұттар.
Ага, бувлагана, буманык дигинен кыл туох килдерелдер эбит бу хаяндагыны бар болар эбитче. Эти урукку туохтары көрөбүн, мен офсайнын эти этнографтар үлелерин, музей эмгектерин хасе билен көрөбүн. Аны хырттахтына хаяндагыны хайыбын, аны кинегелер дагыны муньябын. Аны хаяндагыны буманык кыл таңга килдерелдер эбитче. Бувлагана биле харыскал ден килдерелдер эбит. Солтада. Ага, солтада, ага. Бувлагана тигиллелик, хиде бителик бергеге чапчура. Буманык эмие туохтамын. Оңор буту. Онна аха там пле күтүлүктө атидине. Күтүлүктөрө богаталар. Аха бу бейте ото бүппүт үтүлүктү бу манна тоқтаганы кирбет бейтин стилизацияда маннык болот. Так бу чопчуру көндүрдүбүт. Ол ата бу кыгыл жүгүнө сахаларга карыскал ден солтала. Аха, бузытынан килдерелдер. Карыскал быгытына. Эп, эти ою тоқ ден аттағы ден ыйыппыттар. Ою ден, бу көндірбі тоқ бұдын ыйыппыттарду? Бу болдағына тоқ ден. Стеклярустан күруғы ба ден, хэп? Аха, маны кеге өрін тағарар. Сәп, дәуіні бұл столға ғытар тікпіт хумкаларғар керекқа. Бұл бәргеге тоғынан кәпсән хағылыққа. Аха. Бу бергеге буллагана бейим бергегем күннәгәгә кыгын кедәбин, аманны буллагана стилизованный хоннахпын. Оны көттәмие комплект үтүлүктәр дәхпин, курдахпын. Аха, бу буллагана бетеген орка. Оны бире бетнән маны куранах пай күреңне хаттан бире хиппәдәк курдыкса, аны бәем огырыннан бу шифкалы рим буламын. Аманы наха шөйдүк олык бире кергетәм мин, бәем же маны үтүлүктәм мин кедәхпин бар бутып. Олеген буллагана мантыгайбын тох үтүлүгүнөн мандык эби комплект там бер битеп, офсайнан комплекттер бүн сөбөлүүбүн ача бүлү талары курдук көстөрди таңас. Ага. Онда буллагана эти берге хам чапчуру эме хаямын, вышивкаламын комплект оңостутум. Ону кыгын үчөй байты, хонун байты көстөр жондор буллан хаңарылдар агай. Эргер-эргер көрөлдөр ага. Ага чөйди. Ону бу манна буллагана эхине нөсө тохта. Төхүлүктө маны төшке биле. Ага, маны бу норка паткалатта. Ага, хылас па, ичиге спагай болар эбит. Эбигелер бит олох үчөйдүк да таңналдар эбит яна автым халастык. Тон мындыр өйдө автор ото баратын учоттаннар тиктелдер эбитти. Онну алан көрдүк да. Ачана бу комплект бергеге үтүлүк, онна бу куругуттары майга кетер. Ага. Харпык дияқа, да? Ага, түхілік дейлдер әбіде. Түхілік дейлдер әбіде. Күрәтші бүді сөкті әр сұхабыт сирай таланы ғжынынан наға дағыны бай саңы қолбонным бағалысты білгенлерін әрі сұха далбар қотының дейліктер. Мақтал ол ақан ол ақан. Бұға сұрды бейге Марфа Забырскайға керен ғыл жыттылыры өт, кені нұрот ұсырын ұңықтырын мастыра, сақылы таңыстыры аян деген тағарайчы болар. Бүгінгі бері біт ғылдеда. Сәп, онына ұғымқаларға керек қану, мен білер бенін ән жұны үйретер мастер-кластары ұйтағын де. Аға, мастер-кластары ұйтағын, то осайдан білі бәйін педагог ең бұғыдынан, әнек жұны күтті өлелі бін өбілі бін ағай, оны білі тоқ болар бұл әде, творческай процесс. Оны бәйін білі бін үлестер бін, оны мен бүлі бүйір әпіп біне маңық оңырын тағар бұттарын көрдіқ бін астына бұн ағай, оны жөні бүйір әдебін нәделі айы мастер класы ұйта бұн өребілдерге. Бұ маңық бұллағына фермуарда сумачка, фермуар ден бұ темір защолка бұтті. Ол көрдіқ сумачка тіктер әмін, қыра жағы сумачка, қыра ғорда. Бірі бір жәрге хинан маңы бітерін тағар аларса, Шывейне машинкадан битті дағыны істемеді қырғыттар кәлем бараллар. Оннан аға жүйдік олығы апакуратнай діктіктен бараллар. Өсі бұллағыны білі ғыразы, екі сумкаларғыр де, иелергер бәліқтір, әбәлергер бәліқ оңыр орылар де оңызды. Оны жа бәлімнелен әдже бараллар кейіптерін егін. Онтан астына бұн ағай, оны бұллағыны уже біле ары сложный хумкалары тегелдер, білі таңастарғыр маңық комплекттан басарғына оңызды олар. Сөп, ол мастер-классын болағанда нәделі айы ұйтабын, кәлін сұрыттарын ғыджеқытын сөп. Білеген күйі қақырағыңыздығар Марфа нөмірі тақсыға, маңна бәйіғат әрейіңіт, сұрыяңыт, әндерігер ғәуіт бұл простырғыдын ұйталаларын. Атын күру хебәске барғын, оны нәделі айы кені жүкізге көріп бұтығар, бұл маңдық сумка ұңырғы мастер-класс ұйтар. Қас час егер мәндік оңырын тағаралары? Бұ мәндік сумашқаны бұлдағына 5 час егер бітір әлдер. Қасырды 11-тен төкке дылы олар бұл.
он чайди, чайди вид, он огуробутун тиге вид, он тон уже сумка бутун халбан, сумкаларин битерен илде бараллар. Он халовра битерелдер, олканитен буллахам киллери, зидан баран умнан кебиспеппин, нархебеске барбан, ну били бильсеннер бу, манник тиктен ревин, хаян ревин индиан, он били эби курго курду гыда, он меха хаджут ол кыргыттарга, били келендер, хан хумка хадыр буллахтарын хюбелетен, быстаран, кепаңоттаран, неген бараллар, он били ме, Улялера топсани хер была ди, он на санахтар был, он нука, ха, он нук болун ди. Бу сумка ихе кадрюк кара, Марфа. Ихе хай дах боларай. Бу игар була, мин холовара материалым чарасти, велюр, ону бетне нарабандык чарас паткла туктахмана, кене мандык не пиньес болар, ха, форматны чедик тупа. Олиген ары, ага, ары абиомнай болун ди, хобу курдык стёганы синтепон угаван, чарас стёганы синтепон. Ача били формата ары да ишуге, мандык Мандык пышнай болар дейк кайап болуду. Онна болан атын форматын тутарда чугай болар. Амай табагастағы чонагу мандык синтепон эбе берелер. Ага. Онтану материалыттан көрюккен ада холовара болана. Плотны хоғыс материал болана. Тегабеле неген көрдікті. Эбетер искусственный кожа көрдік. Онна болана уже чарас обычны подклады кейт уттун шеп. Ага. Онна меду оғыттан көрюбін. Ага. А то бу маннык кемейдәх сумкалар, маннык кемейдәхтарды өссе улахаттары эми оңыра чугунду. А мен була үксүн маннык кыра хогустар кайыбын биле. Кыра жогус биле. Ага, театральный сумка деп күрдүксе. Ага, нарындык тута хаджарга. А так була аны колобра. Бу фермуар размерден тутулук так. Мантыга гытын була биле. Тө халаханы улагат, манна жаман. Бу улахан хосте, мантын уже улаха ары улаханы даган деген тарихы. Ага. Төгүрүк тагыны бар, квадрат тагыны быгылах, формалах тохтор балдыр бити бу. Ага, араха бар да. Ага, фермуар. Фермуар. Мага гындар бу дегендер жөө байты кагалалар бири. Ага, же кийит албытын буланылар. Бу манна жокускай кадагыны. Сеп бу оңурбут оңхоккар тохтох бу магарабын маны кайда атан Аян тахардын дебек кара бу тугун бир булухаттан оңордунду. Ага. Бу булдаган айти Тухпар, бухагыч, он ахсы сүйе хагычик бар тухтамын оңыр бұту. Тух гривны дейін болар бұл ади. Оны бәйім аңыстан көрекпін бағар бұтым, ұл сүйім бол батақпын. Олеген болдағаны барыс тойдық, оттан біле сақылы тол көйдан дейік көйіп олады. Интернет етеметтен бұл аманлық латуын бар бұл оқаға қаста бұтым. Балдар әбіл. Балдар әбіл. Балдар әбіл. Балдар әбіл. Бу колобра бүппит тууга, бу буллагана оңоро хаджарымсе. Бу бире буллагана ары суун, бире буллагана ары синьигес. Бастан була бу ары суунунан форматын оңорбуту. Мандык каяммын, быгытын тахарбытым дей кое. Ол кенеттен була бу чара синьигеспин. Чөйүп айтың мандык эргичи кайы кайыбындан мандык бүтүнүүдүн бээбедере мандык плотно да ысыгындаран мандык эриен кебиспитим. Он тукайын була бу туу хогус болар эбит. Ары биле жүгүнө эгин атына тынди көрдөккөне биле каракайда ууру хыдырбыттарыттан тутулуктаа эбит. Он улан же жүгүнүттөн куттамак карар ияган, онтон улан ырастан кебиян учо хобу курду. Кеби айтан остан тахарын сепеби. Щетканы улан суен кебиби. Ага, ага. Туугунан кайылдар эбит эуна. Томатный пастаны чөп айтык ырастанар эбит. Томатный паста. Ага, эмин интернетке көрбүтүм олондук неманы. Ону бару балан көрбүтүм озулной паста буна ар бутан үчөйдүк ырастагы да томатный паста. Уксустах буллага дей баары. Ара ундук болу. Чөп айтык каябыда онда бекен ер була халыбыра. Мандык кергелен бербидим. Бири чөп айтык кен ер түһөйдөр. Онда чоранарда. Ага. Маны күннәге олыққар кетаған. Ата опсынан бен текпейт, айбыт тоқтырғын олыс бұл комплект күрдіктағаны кетері беккейінде сумкалар, қастағаны ара сумкалар дағын болу марфа біле таңағын жөңігер жөреләңін да? Аха, таңаспар баса, отын опсынан бен біле мастар бұғытынан, хем бір біле илебінен оңастар бұлдарым де, қолабыр болықтақ бұлдарым де, қолабыра тери маны готовой хункалах, онна маны хақылы таңастағыр тақпына, Хочет его костюля, молар, олигин был, он кастан аспар, басаргана сумка тикте хатыбин. Все, он ханник багар образ пар, ву холовра туда хаджарбат миха басаргана холовра ву он ахсис уем туа сумка та бухтар. Ага, ву мана була тан туа та бул батар. Били уркулу ву батах пола ву ана гам сыты бул дади. Ана гам барам били конкурска ин кат хаджар кемер телефон мун карточка ву нуктар бар басар. Она тан аспар басар, хе? Антам була ву кара сумачка. Тух.
Бу кагычыгым материалым ылдыттан же тектебите. Эти бу кагычыкпын катта катабет. Онтукайым була бу онно жамайгын атамын онны стекляры гуна. Дэлбек ергетен кебеспетим. Но каяндағыны сақылы ғордақ ол баккары. Бу маннык тоқ. Атын бусиналарына неген бәйтінен емек ергеті еққа. Онтан бу бәйтінен де барын сөп қолы бара бу жаккарт материал бәйдеттен нұрғыддақ. Туга костер фактурный. Ага, им бир бейден тирене тухта, оно холобра. Материал котор дуннагана манык сумка тик тирек кадинсе. Бейе кадигеде. Сэп, дя биривит, тюмктенер биремеде тиен кэлле, Марфа, ники буландарын тухнан кратык үлестен до. Бейм буллагана бидигин булла тух, ханга мастер-класса тахаран рэбин, бу манык онарсыз үйе тухун бастыгатан үтүгүнлеренсе, бу өрөбүлгө буллагана бастыгы мастер-класс болар, аны холобура куруттаран келе кытынсе. Ага, төлөпөн нөмөрө таксыга. Бүгүнкү бирибидер кыттыбыдын эген мактанабын, аярулагарын экетин үрдүктөн үрдүк сетегилери күндө көрөчүлөр бит, аныгыз бириге көрсөк кадири.